Tervist! Olen Raido Puust ja selles veebitunnis käsitleme lähemalt infovajaduse kaardistamise mõistet. Muidugi me oleme tuttavad nii mõnegi terminiga, mida me tänasel päeval kasutame ja mida me ka siin käsitleme või puudutame, nagu näiteks LOG, LOI või siis LOD mõistetena. Kuid tegelikult saab infovajaduse kaardistamist vaadata tänasel päeval ka läbi standardite, mis on üldisemad ja panevad paika need reeglid, kuidas ka eelnimetud mõisteid peaks tegelikult käsitlema. Sellest kõigest juba lähemalt. Täpsemalt, millest siis juttu tuleb? Me vaatame kõigepealt üle mõisted ja üheks mõisteks on ka LOD ja võrdleme seda joonise skaala võtmes, et lihtsustada ehk sellest aru saamist. Vaatame ka, mis on LOD komponendid, nagu LOG või siis LOI. Ja seejärel juba liigume standardipõhise käsitluse juurde, kus siis puutume kokku infovajaduse tasemega ja selle vajalikkuse defineerimisega. Viimases blokis vaatame ka lähemalt erinevaid nõudeid, kuidas neid mõista, kuidas neid kokku sobitada. Vaatame ka LOI, ehk siis andmesisu näiteid, mida Eestis hetkel kasutatakse. Ja loomulikult ei puudu ka kokkuvõte. Nii siis, ma usun, et paljud, kes on mudelprojekteerimisega kokku puutunud, on varem kuulnud mõistet või lühendit akronüümi LOD. See on ingliskeeles Level of Detail või ka Level of Development. Ja üldjuhul me mõtleme selle all detailsuse astet. Lisaks sellele on aga ka mõiste LOI, mis siis on Level of Information, mida saame tõlkida kui andmesisu tase, ja on LOG, mis on Level of Geometry, mida siis saame tõlkida või vaadata geomeetria tasemena. Nüüd veidi keerulisemaks muutub asi siis, kui me hakkame süvenema selle LOD erinevatesse tahkudesse. Sest tuleb välja, et Level of Detail ja Level of Development on tegelikult erinevad asjad. Level of Detail, seda kasutatakse ennekõike info väljavõtte kontekstis. No näiteks KIS-süsteemist, ehk siis olemasoleva osa kirjeldamisel. Ja sellisel juhul markeeritakse seda tasemete numbritega 0-st 4-ni, nüüd pigem rohkem 0-st 3-ni, ja seda võrdsustatakse või see on ka CityGML-i andmemudeli osa. Nüüd teiselt poolt on meil Level of Development ja seda me kasutame ennekõike BIM-mudelite kontekstis, ehk siis mudelprojekteerimise kontekstis, kus me räägime, mis tasemeni me miskit projekteerime või arendame. Ja siin me räägime numbritest 100 kuni 500 üldjuhul, kus juures vahepeal ja osades nõuetes ei pruugi olla need täis sajad, vaid võidakse esitada ka näiteks 325, 350. Nüüd LOD, LOI ja LOG juures erinevates dokumentides, riiklikes nõuetes, standardites, räägitakse nendest väga erinevas kontekstis, mis tõttu see tekitabki segadust. Seetõttu on oluline, et lühendite või tasemete nimetamise asemel me defineerime, mis informatsiooni me vajame, kellelt me seda küsime ja mis detailsuse astmes. Nüüd kui vaadata veidi ajalukku, siis LOD ehk Level of Development on alguse saanud tarkvaralistest lahendustest. Algselt küll Level of Detail tähenduses, mida esmakordselt mainiti Vico Software tarkvara lahenduses 2004, mis siis nüüd täna on Trimble omanduses. Asutuse kontekstis on aga LOD, Level of Development, mainitud American Institute of Architects ehk AIA poolt ja seda siis juba 2008. aastal. Ja see AIA lood defineeris või siiani defineerib need LOD tasemed 100-st 500-ni. Ja siin tuleb ka võib-olla esimene kokkupuude, et kuidas seda siis paljudes riikides, sealhulgas ka Eestis, on võib-olla viidatud. Teisisõnu, AIA poolt kasutusele võetud LOD mõiste on näiteks kasutusel ka BIM foorumi poolt, kellelt siis ka vabalt kätte saadavad Level of Development Specification juhendid. Ja seda BIM foorumi spetsifikatsiooni kasutatakse mitmetes riikides ja ennekõike hoonete tasandil,
kuid selles on ka üldisemaid, no ütleme siis konstruktsiooni elemente, mida saab vaadata nii hoonete kui näiteks infrakontekstis. Mis need üldised LOD definitsioonid siis on? Rääkisime, et nad algavad LOD sajast, kus siis mudeli elementi esitatakse üldjuhul sümbolina või muus üldisemas esituses, mis ei vasta LOD 200 nõuetele. Sealjuures mudeli elementi kohta käivate informatsiooni saab tuletada siis teistelt mudeli elementidelt, näiteks ruutmeetri maksumus ja muu taoline. Kui me nüüd liigume LOD 200 juurde, siis selle üldine definitsioon on järgmine, et mudelis esitatakse seda graafilises esituses ühes ligikaudse mahu, suuruse, kuju, asukoha ja orientatsiooniga. Nii et sõna rõhk on üldisemas graafilises esituses. LOD 300. Siin me räägime nüüd projekteeritud elemendist juba ja endiselt seda esitatakse mudelis graafilisel kujul nii, et selle mahtu, suurust, kuju, asukohta ja orientatsiooni saab ka mõõta. Nüüd tuleb selline vahepealne aste, milleks on LOD 350. Endiselt me räägime projekteeritud elemendist ja seda esitatakse mudelis graafilisel kujul nii, et selle mahtu, suurust, kuju, asukohta, orientatsiooni ja liidestusi külgnevate või sõltuvate mudeli elementidega saab mõõta. Nii et see lisa on siin liidestus külgnevate või sõltuvate mudelite elementidega. LOD 400. Siin me mudeli elementi kontekstis räägime endiselt graafilisest esitusviisist, mis on piisav selle elementi tootmiseks, kokkupanekuks, koosteks ning paigalduseks. Ja jääbki üle viimane LOD 500, kus see mudeli element esitatakse graafilisel kujul, mis esitab olemasolevat või ehitatud, teostatud, olukorda läbi kombineeritud mõõtmiste, välikontrollide või interpoleerimiste, kus üles täpsusklass peab olema ka märgitud või liidestatud mudeli elementi külge. Aga toome näite. Toome posti näite ingliskeeles structural column, mis on siis võetud veelkord BIM foorumi spetsifikatsioonidest. Ja siin on toodud LOD 100 kuni 400 kirjeldused ja alates 200 on toodud ka pildikesed. Nii et LOD 100, siin siis me lihtsalt markeerime, et millisel korrusel see element on, kõrgusmärk on ligikaudne. LOD 200 juures me räägime elementi üldistest piiridest, üldine just kui mahuline komponent. 300 juures siin me kaasame avad, mis on suuremad kui 15 cm või vastavalt siis märkustele, nõuetele. 350 juures paneme tähele, et siin me kaasame kõik läbiviigud, avade üldmõõdud on välja modelleeritud, ankurduselementid, liidestuse tüüblid, järeltõmbepunktid ja kriitilised konstruktsiooni piirkonnad, nagu tsoonid, mida ei saa läbistada või lõigata, need on samuti markeeritud ja ka tõstepunktid, kui me räägime näiteks monteeritavast elementist. LOD 400 juures tuleb veel lisaks armatuur, faasid ja kumerused, ehk siis mida kõrgemale me selles LOD tasemes läheme, seda täpsemaks ühelt poolt see element just kui muutub, kaasates siis ka eelnevaid kirjeldusi. Nüüd seda aia lood lähenemist on vaadatud ka muul viisil, nimelt selliselt, kus see LOD koosneb erinevatest tasemete kombinatsioonidest. No näiteks uus meremaal, LOD, level of detail, on üks komponent, ehk siis geomeetria, ja level of accuracy, ehk siis täpsus, ja level of information, LOI, ning level of coordination. Taanis see vastu on olnud varasemalt kasutusel ja osaliselt kasutusel endiselt informatsiooni tasemed, information levels, mida tähistatakse 0-6, aga näiteks transportiameti näitel nemad jällegi on kehtestanud LOD, mis koosneb jällegi alamkomponentidest LOR, LOG ja LOI. Suurbritannias on markeeritud level of definition, pange tähele, et jällegi just kui lühend LOD, aga mitte level of detail või level of development, vaid level of definition. Ja tasemetega 1-7 ja see koosneb kahest põhikomponendist, mis ka selgelt siit välja joonistuvad kirjeldustes siis. Level of model detail, see on nagu geomeetriline
pool ja level of model information, see on just kui andmesisu pool. Ehkki erinevad esitusviisid, siis tegelikult see asi nii hull ei olegi, et need nüüd võrrelda oma vahel ei saa. Saab ikka. Nii et erinevatest jaotusest sõltumata, kui me paneme nad just kui üksteise alle, nagu siin on ka tehtud LOD-d ja siis Taani tasemed 2-6, siin on ka toodud LOR ja LOC lühendite tähendused, et siis nad joonduvad üsna hästi. Kui me aga liigume nüüd olemasoleva infovajaduse nõude juurde, siis üldjuhul seda poolt klassifitseeritakse teisiti. No näiteks jällegi Ameerika Ühendriikidest USIBD, nendelt pärineb siis Level of Accuracy mõiste käsitlus, kus on täpsusklassid jagatud LOA10 ja LOA50 vahele. No ja siin on toodud ka need täpsusmõõdikud ja ka pildikene, mis siis käsitleb seda, et kui me räägime tegelikust pinnast, selle asukohast, et kui palju ja kui suure veaga me siis seda mõõdistame ja millise täpsusklassi me siis sellisel juhul juurde peame lisama. Või võtame juba varem mainitud City Gmaili näite uuesti tasemed LOD0 kuni LOD4, aga City Gmail 3.0 versioonist alates on tegelikult need LOD4 erisused liidestatud eelnevate LOD tasemete alla. Seetõttu esitatakse enamjalt seda just sellise pildina nüüd LOD0-ist kuni LOD3-ni. No LOD1 on näha, et on hoonest kui üldine kuubik, LOD2 aga ka katuse kuju ja LOD3 lisa detailsused juba selle hoone juures. Ja seda on lihtne ka demonstreerida, ütleme siis Maa-ameti või EHR-i 3D kaksiku näitel. Vasakul pool siis Maa-ameti kaardi rakenduse pilt, kus me saame valida, kas hooned kuvatakse LOD2 või LOD1 tähenduses. Ja EHR 3D kaksiku näitel siin siis saame ka alla laadimisel näiteks valida, kas me tahame saada LOD1 või LOD2. Teeme siis nendest mõistetest ühe vahe kokkuvõtte. Nagu varasemalt selgus, siis level of detail seda mõisteti algselt nii geomeetrilise kui mitte geomeetrilise detailsuse mõõtmena. Seda üht ja sama LOD lühendit kasutatakse üsna juhuslikult. Nii level of detail kui level of development tähenduses, kuid seda ei tohiks. Samas me saame öelda ka, et samaväärseid põhimõtteid kasutatakse ka erinevate mõistetega. No, näiteks level of information, kord on ta andmesisu, elukaare etapi projekti staadiumi tähenduses, siis jälle attribute infotase, tegelikult me mõtleme seda ühte ja sama asja. Ja muidugi siis võib juhtuda, et aetakse segamini ka andmesisu tähendus, kord tähistab see infosisu ehk tekstilist osa ja teine kord jällegi just kui mudeli elementide detailsusastet. Nii et veel kord, level of development enne kõike seotud mudeli elementidega, aga samas mitte terviklike BIM mudelitega. No me oleme näiteks rääkinud ka BIM rakendamise tasemetest, BIM level 1, BIM level 2, BIM level 3. Need ei ole samad asjad. Ja sellest lähtuvalt vajavad ka paljud tänased nõuded vastava sisulist uuendamist, korrigeerimist, et me kasutaksime neid mõisteid korrektselt ja üheselt arusaadavalt. Nüüd selleks, et geomeetrilist, mitte geomeetrilist taset üheselt määratleda, tuleb see siduda kasutusjuhuga. Sest kasutusjuht paneb üheselt paika selle detailsuse, mis on vajalik, et loodud mudelit infot saab konkreetseks kasutusjuhuks kasutada. Muidugi, kasutusjuht on omakorda seotud konkreetse projekti staadiumiga ja sama kasutusjuht võib esineda mitmes erinevas projekti staadiumis lähtuvalt erinevatest detailsuse täpsuse vajadustest. No, mahu mudelil baseeruv energiasimulatsioon või siis ehituskomponentidel baseeruv energiasimulatsioon. Sama kasutusjuht, aga erinevates etappides, staadiumites on meil vaja erinevat detailsust. Seega veel kord, lood tähenduses me viitame enne kõike mudelile, geomeetria detailsusele. Samas on ehk lood mõistet lihtsam mõista, kui me seostame selle käed maailmas tuntud joonise skaala mõistega. No näiteks, kui me vormistame jooniseid, me teeme seda kindlat skaalat silmas pidades.
Olgu selleks üks ajale, ehk siis oletame, et 1 sentimeeter joonisel vastab 100 sentimeetrile tegelikkuses. Mida suurema vahekorrana me seda näitame, no näiteks siis 1 500, 1 000, seda väiksemat detailsust me tegelikult selle joonisega ka esitame. Ehk siis vastupidine näide, teispoole minev näide. Just seetõttu konstruktsioonisõlmed esitataksegi skaalas 1-10 või 1-20, mis oleks piisav, et me saame neid täpsemalt välja joonistada, täpsemalt esitada, nii et need jooned ei hakkaks üksteist segama, katma. Tuleb aga arvestada, et kuna LOD on enne kõike mudelitega seostatav mõiste, siis me joonestame alati üks ühele. Aga kui me samas vaatame seda teatud skaalas, mõne väljavõttena, vaade, lõige, siis on selge, et teatud pisidetailid hakkavad ühel hetkel ähmastuma, kui me skaalat muudame. No, näiteks 1-1, seejärel 1-20, 1-100 ja nii edasi. Selgemas selge, et mida suuremat detailsus soovime, näiteks kas sõlme joonestatakse 1-10 või 1-100, seda rohkem peame ka panustama just detailsema vaate vormistamisele. Ehk siis 1-10 joonis võtab rohkem joonestamisaega kui 1-100. Sellest lähtuvalt on varasemalt sätestatud ka jooniste nõuded just skaalast lähtuvalt, sest skaala määratleb, mis peab joonisel olema just kui nähtav. See kõik aga mõjutab pakkumust, ehk siis mida suurem detailsus, seda suurem ka töömaht. Mistõttu ei saa teha nõudeid viisil, kus algselt nõuame kindlat projekti näiteks skaalas 1-200 ja seejärel muudame meelt ja soovime seda näiteks 1-20. See mõjutab ju oluliselt töömahtu. Arusaadavalt tähendab suurem detailsus ka seda, et töövõtjal peab olema teadmine suutlikus seda detailsust välja joonestada. Niisiis, lood mõistet saame väga lihtsasti seostada joonise skaala olemusega ja seega peab LOD tasemed olema väga selgelt piiritletud, sest vastasel juhul on neid väga keeruline täita, sealhulgas ka pakkumus teha. Kui me varasemalt käsitlesime 3 põhi lühendit, LOD, LOG ja LOI, siis LOD kui üldisem nimetus, Level of Development, me saame seda vaadata kui geomeetrilise ja mitte geomeetrilise osa just kui summana. Nüüd mudelprojekteerimises on üldjuhul tavapärane, et mitte geomeetrilise informatsiooni osakaal ajas kasvab. Ja seda mitte ainult andmemahu, vaid ka töömahu tähenduses. Samas tuleb tähele panna, et LOG ja LOI ei pruugi alati olla samaväärse detailsusega, kui me siis räägime ühest konkreetsest projektistaadiumist. Ja? Selle all ma mõtlen enne kõike, et konkreetse projektistaadiumi juures ei pea olema nii, et LOG on 200 ja LOI on ka 200. No toome näite. Arhitektuuri võistluseks võib arhitekt luua väga detailse geomeetrilise mudeli juba projekti algstaadiumis. Samas kui mitte geomeetrilise informatsiooni osakaal on selles minimaalne. Sellest lähtuvalt võib arhitektuuri võistluse näitel juhtuda, et teatud geomeetria täpsus projektistaadiumit edenedes väheneb, et kohalduda projektistaadiumi üldistele nõuetele, mida esitab ka siin olev antud graafik. Tüüpiliselt väheneb geomeetriline detailsus projekti liikumisel korrasaju etappi, kuna siin on lihtsalt olulisemal kohal mitte geomeetriline, tähenumbriline informatsioon ja selle täpsus, ning seda esitav geomeetria võib olla üldisem. Kuna geomeetriline detailsuse nõue ajas väheneb, siis veel kord mudeli etappe tuleb defineerida lähtuvalt selle kasutusjuhust, sest kui me teeme mingi vahepealse variandi, siis on see lihtsalt raisatud aeg, sest hilisemas etapis pole seda detailsust enam vaja. Näiteks ehitamisetap versus korrasoju etap. Korrasoju etapis võidakse mudelit lihtsustada, et see täidaks just korrasoju etapi nõudeid vajadusi, sest liigne detailsus võib mudelite kasutamisele lihtsalt seada lisapiiranguid. Ja siin on toodud ka lihtne pildikene sellest, kus siis mittegeomeetrilise või tähtnumbrilise informatsiooni osakaal projektistaadiumite lõikes ajas kasvab. Nüüd kui eelnevat saab enne kõike käsitleda kui olemasolevat infovajaduse kaardistust või infovajaduse kaardistuse näidet, siis tänasel päeval üha rohkem räägitakse standardipõhisest käsitlusest. Ja selle
Aluseks on EN-standard 17412 osa 1, mis on juba mõned aastad ka kättesaadav olnud. Ja sellest on tulemas ka ISO-standard, mis üsna üks ühele kopeerib seda EN-standardit, mis tõttu ka EN-standard võib omakorda ühel hetkel ISO-standardi põhiseks saada. Nüüd mida see standard käsitleb? See kirjeldab infosisu vajaduste ingliskeeles Level of Information Need, lühendatult siis LOIN või LOIN, kirjeldab infosisu vajaduste defineerimist informatsiooni ülekande tähenduses ja ehitusinfomudelite kontekstis. Olen lisanud ka pildikese või pildist tegelikult välja võtta selle standardi üsna lõpuosast, mis on selles mõttes ülioluline, et infovajaduste kaardistamisel me peame sõna otses mõttes küsima, miks me midagi teeme, why, millal me midagi teeme, when, kes seda teeb, who ja mida ta peab tegema, ingliskeeles siis what küsimus. Väga lihtsad küsimused. Ja nendele küsimustele on siis omakorda vastavad vastused, et mis on eesmärk, mis on informatsiooni edastamise verstapost, kes seda teeb, rollid ja mida siis sõnotuses mõttes näiteks ehituselementide võtmes võib olla. Või laiemalt ehitusinfo. Selles standardis käsitletakse loomulikult infosisu elukaare üleselt ja varade põhiselt. Ja üks oluline aspekt infosisu vajaduste kaardistamisel on ka vältida üleliikse informatsiooni ülekandmist, edastamist. Seega veel kord, informatsioonil peab olema kindel eesmärk, vajadus. Räägimegi lähemalt eesmärgist, endiselt oleme selles samas standardis. Infovajaduse kaardistamist on vaja selleks, et kokku leppida kahe või rohkema osalise vahel liikuvas infosisu ulatuses. Ja see infovajaduse tase kirjeldab informatsioonile esitatavaid nõudeid, mis on nii inim- kui masinloetavad. Ja selleks me peame lähtuma, mis on edastatava informatsiooni eesmärk, mis on informatsiooni edastamise verstapostid, vaheeesmärgid ning kes on need osalised, kes informatsiooni küsivad ning kes seda omakorda neile edastavad. Kui eesmärk on paigas, siis saame rääkida staadiumitest. Sama eesmärgi saavutamiseks võib erinevate objektide kohta käiva informatsiooni ulatus olla erinev nii geomeetrilise, tähenumbrilise kui dokumentatsiooni tähenduses. Ja loomulikult jällegi selle informatsiooni kasutus vajadus sõltub kasutusjuhust etapist. No näiteks, kui me räägime mahulisest analüüsist, siis see vajab samaväärset informatsiooni mis tahes etapis. Aga võtame näiteks energiasimulatsiooni või ka hüdraulilise arvutuse, see lähtub konkreetsest etapist ja seega ka erineva täpsusega andmetest. Me saame erinevad tulemused, erineva täpsusega tulemused. Ja neil on erinevad eesmärgid, miks me seda teeme erinevates staadiumites. Informatsiooni muidugi edastatakse lähtuvalt selle tundlikkusest ja seega erinevad osalised võivad kokku puutuda just neile mõeldud informatsiooniga. No, võtame kas või turvakaalutluse. Räägime veidi ka osalistest. Ega neid infovajadusi me ju teeme osaliste jaoks. Nemad on infotarbijad. Lisaks tarbijatele on ka need, kes seda informatsiooni edastavad. Seega sama infovajaduse tase võib olla vajalik erinevatele osalistele, aga erinevatel eesmärkidel. Erinev infovajaduse tase võib olla vajalik erinevatele osalistele samal aja hetkel, et täita sama eesmärki. Näiteks väga tihti ei ole vastutavat osalist, kes peab infovajaduse edastama, määratletud just projekti varajases staadiumis. Või siis omanik tellija võib esitada kindla infovajaduse nõude, mis tahes objekti kohta mingil kindlal aja hetkel, staadiumis, ilma, et ta määratleb, kes peab seda tegema. Sellisel juhul tagatakse see projekti allhanke lepingu mahus, kes mida peab tagama. Seega, erinevad osalised võivad olla vastutavad erinevate infovajaduse tasemete juures, mis käsitlevad sama infoedastamise ajahetke täita sama eesmärki. Et mõtle kas või projekti staadiumist, mõtle, kes selles osalevad ja mõtle, kes mille eest vastutab. Seeläbi me väldime olukorda, kus erinevad osalised saavad just kui samast asjast erinevat moodi aru, mida kirjeldab ka antud pildike. Nüüd infovajaduse taseme juures on üsna kesksel kohal objektid, elemendid, komponendid.
Ja infovajaduse taseme määratlemisel on selge, et objektidega tuleb arvestada, millele seda määratakse. Ja siin on toodud pildik jällegi ühest teisest ENISO standardist 12006 osa 2, kus siis ehitatud ruumi võtmes me just kui ehitud keskkonda vaatame läbi ehituskompleksi, mis on ehitiste grupp, ehitis koosneb ehituselementidest ja ehituselement omakorda jaguneb erinevateks allsüsteemideks ja ehituskomponentideks. Ja neid infovajadusi, infonõudeid me saamegi siis kehtestada erinevatel tasemetel, näiteks komponendile, süsteemile, ehitisele, ehitatud ruumile. Infovajaduse tase võib olla nii eeldefineeritud kui ka olla määratud kindla informatsiooni edastamise tähenduses. Näiteks eeldefineeritud regulatsioonid, standardid, töövõtt, soovituslikud või kindla projektipõhised nõuded. Geomeetrilise, tähenumbrilise ning dokumentatsioonil baseeruv info võib olla muidugi ka üksteisele vastu rääkiv, mistõttu on oluline määratleda nende ulatus. Näiteks, kui me räägime loa menetlusest, siis ei ole alati vaja geomeetrilist informatsiooni ning ka tähenumbrilist informatsiooni, kuna nõutakse vaid dokumentatsiooni esitamist. Nüüd infovajaduse saab jagada kolme suuremasse rühma. Ja siin on ka kerge kokkupuude nende varasemate mõistetega LOG ja LOI. Eks need kolm suuremat rühma on geomeetriline informatsioon, tähenumbriline, LOI siis ja dokumentatsioon. Ja jällegi standardist 17.412 osa 1 on toodud pildike, kuidas need kolm suuremat gruppi nüüd jagunevad väiksemateks juppideks või millele me peame mõtlema, et nüüd geomeetrilist ja tähenumbrilist infovajadust selgemini paika panna, mida varasemalt veel kord LOD, LOG ja LOI tähenduses ka põgusalt vaatasime. Aga siin siis me läheme süviti nende erinevate aspektide sisse. Ja alustamegi geomeetrilisest informatsioonist. Selleks, et määrata geomeetrilist informatsiooni objekti või objektigruppide kohta, tuleb lähtuda järgmistest aspektidest, milleks on detailsus, mõõdulisus, asukoht, esitusviis ja parameetriline esitusviis. Ja nagu varasemalt mainitud, siis veel kord geomeetrilist informatsiooni vaadatakse tänastes terminites erinevalt, seega võib kohata mõistet nii level of detail kui ka level of geometry. Aga võtame need viis aspekti nüüd geomeetrilise informatsioonist lähema vaatlus alla. Kõigepealt detailsus. Detailsus esitab objekti vastavust tegelikusele. Ja selgemas selge, et erinevates projektistaadiumites on vaja või siis piisab erinevast detailsusest. Siin on toodud ukse näide, näiteks esmases või lihtsamas esituses piisab lihtsalt ukse avast, seejärel näiteks varahalduses piisab ukse tahvlist kui komponendist, millega seotakse lisainfo, kokku langevuse tähenduses ukse ava ja visualiseerimise juures, kus siis on kõik need vidinad ka ukse küljes ja materjalide ja värvikoodid ja nii edasi. Seega varahalduse tähenduses piisab objekti välistest perimeetritest, millele on lisatud ka korrasojuks vajalik ruumivajadus. Samas vastuolude kontroll piisab, kui objekti esitust on lihtsustatud, mis esitab selle välise perimeetri mahu. Ning visualiseerimine, no siin me tihti peale sõltume tootja poolt esitavatest andmetest, mis siis esitavad juba täpse geomeetria. Ja siin on toodud allpool ka hoone mahu näide, kus siis vasakult paremale liikudes kõigepealt on üldplaneering, üldine maht, siis on eskiis ja seejärel on eel- ja põhiprojekt näiteks juba. Ja me ei pea rääkima alati 3D-st, me võime rääkida ka 2D-st, ehk siis detailsus võib erineda lähtuvalt eesmärgist. Ja sama objekt, komponent võib omada erinevaid detailsusastmeid sama infoedastuse etapi juures. No näiteks siin on samba erinevad detailsused sama infoedastuse etapi juures, milleks on siis planeerimine või muinsuskaitse. Nüüd koordineerimise tähenduses võib detailsus olla lihtsustatud ja esitatud vaid välimine nii-öelda kest, mida on kujutatud siis vasakpoolsel pildil. Nüüd ehitamise võtmes esitatakse aga sama objekt komponent ühes siseosaga. Nii et siin on kujutatud kaablikanalit ja parempoolsel pildil on juba siis need erinevad kaablid torud ka sisse modelleeritud. Liigume nüüd geomeetria mõõdulisuse aspekti juurde.
No siin on selge. Objekti esitust võib iseloomustada läbi erinevate ruumiliste mõõtude, mõõdulisus siis ja, et kui me räägime 0D, siis see on sisuliselt punkt, asukohta iseloomustav punkt, kui me räägime 1D, siis on joon, kõver, raja, joon, 2D on pind, tahk ja 3D on keha, maht. Toome taas näiteid. Mahtude väljavõtted. 3D keskkonnas piisab, kui toru on esitatud 1D esitusena, et leida näiteks toru pikkused. Samas vastuolude kontroll, toru juures eeldame 3D esitust. Kruntide või servituutide tähenduses. Sõiduteed võib esitada nii 2D kui 3D esituses. Ja möbleerimise tähenduses, voodit võib esitada nii 2D kui lisada ka ligipääsetavuse aspekt sama infovajaduse staadiumi juures ja sellisel juhul juba 3D esitusena. Kolmas aspekt geomeetria juures on asukoht. Asukoht kirjeldab objekti positsiooni, paigutust ning ka orientatsiooni. Asukoht võib olla defineeritud nii absoluutsena, mingi referentspunkti suhtes või lokaalsena. Absoluutne asukoht on siis mõistagi koordinaatsüsteemist lähtuv ning põhjasuuna järgi orienteeritud. Lokaalne asukoht see vastu kokkulepitud nullpunkti ning pöördenurga suhtes määratletud. Neljas geomeetria aspekt on esitusviis. Esitusviis kirjeldab objekti visuaalset esitust, mis võib varieeruda sümbolina esitatavast kuni tegeliku tootepõhise komponendini välja. Ja mida detailsem esitusviis, seda suurem esituslik täpsus, mis muuhulgas arvestab ka näiteks värvitoonidega, läbipaistvusega, peegelduvusega või siis kiirgusega. Seega esitades ka tegeliku objekti, samas kui varjutatus, saab esitada erinevat moodi läbi värvitoonide või tekstuuride. No, näiteks sooja vee või külma vee toru saab eristada läbi punase või sinise värvitooni. Koordineerimise tähenduses ei pruugi see esitusviis omada tähendust või siis olulisust. Ning visualiseerimise juures võib kasutusel olla hoopis tootjapõhine esitusviis. Kindlasti visuaalne esitusviis sõltub eesmärkidest. Ja siin on toodud ka jällegi ukse näide vasakult paremale, kus kõigepealt on esitatud ukse esitusviis ilma erilise detailsuseta, no näiteks see on piisav vastuolude kontrolliks. Nüüd üldist analüüside tarvis piisab ka üldisest esitusviisist, ehitusloa saamiseks võib olla vajalik näidata ukse juures kasutatud materjale, erinevad ukse komponendid. No ja muidugi ilu pildi tegemiseks võidakse soovida ukse tegelikku esitust. Ja viimane geomeetria aspekt on parameetrilisus. Parameetrilisus kirjeldab, kuidas objekt säilitab oma asukoha ning orientatsiooni, kui see sõltub teisest objektist. Parameetrilisuse nõuet saab infovajadusena esitada nii osalise nõudena, kui ka jätta see täielikult välja. Teisisõnu, see võib olla esitatud terviklikult, osaliselt või väljaspool infovajaduse taset. Toome näite. Siin väiksel pildil on esitatud geomeetrilisuse tüübid, mis võimaldavad teatud mahus parameetrilisust. Kui me räägime kindlast geomeetriast, siis sellel on nurgapunktid, servad, tahud. Ehk siis mõtleme kui risttahukast näiteks. Nüüd konstruktsiooniline geomeetria. Siin siis me lähtume geomeetrilistest objektidest plus võimalikest ristlõikel baseeruvatest muudatustest. Ja parameetriline geomeetria veel kord on komponendi esitamine läbi parameetrite. Kui kirjeldada neid pilte siin, siis siin on lihtsalt näidatud, kuidas ühte kujundit võib mõjutada erineval viisil. Ja see sõltub ka näiteks tarkvaralistest funksionaalsustest. Näiteks kui alumine vasakpoolne pilt esitab just seda näidet, kus risttahukat võib välja venitada ühest tema punktist või ka servast või ka tahust, siis alumine keskmine pilt esitab konstruktsioonilise geomeetria, kus läbi lisaprofiili me just kui mõjutame olemasolevat objekti. Ja alumine parem pilt on jällegi selle risttahuka defineerimine antud juhul puhtalt läbi kolme parameetri ja kui me neid muudame, siis muutub ka geomeetria või esitus. Ja. Nüüd teine oluline komponent on siis tähenumbriline. See, mida parasemalt oleme ka vaadanud kui LOI tähenduses. Siin me saame jagada seda kahte alamrühma. On määratlus ning on infosisu. Määratlus on väga oluline, sellepärast, et siin me sisuliselt identifitseerime või lisame enda komponentidele teatud identifikaatori.
kas on siis nimetus, lisaks võib olla ka tüübinimetus, või teeme seda hoopis läbi klassifikaatori või läbi muu koodisüsteemi, referentsi, indeksi, numeratsioon ja nii edasi. Samas infosisu, see on täiendav informatsioon, mis võib, aga ei pea olema grupeeritud lähtuvalt informatsiooni olemusele. See võib sõltuda informatsiooni edastamise etapist, staadiumist, võib sõltuda ka objekti tüübist ja muidugi võib sõltuda informatsiooni vajadusest mingil kindlal kasutusjuhul. Ja kolmas komponent on dokumentatsioon. Dokumentatsioon on üldiselt objektiga seotud. Me eeldame, et see on objektiga seotud. Ning seega toetab sellega seotud tegevusi, näiteks otsuseid, kinnitusi, kontrolle ja muud taolist. See dokumentatsioon võib täiendada, täpsustada seda, mida on modelleeritud, geomeetrilises tähenduses siis, ja? Aga tagada ka vahepealseid vastuvõtmisi, kontrolle, liikuda ühest projektistaadiumist teise, esitada terviklikku teostusinformatsiooni. Seda dokumentatsiooni võib esitada eritüübilisena. No, näiteks raportid, olgu selleks siis geotehniline uuring, olemasoleva ehitise seisukord, pinnase uuring, esialgsed arvutused, erinevad spetsifikatsioonid või kasutusjuhendid, fotod, teostuse fikseerimiseks, olemasolevate tingimuste fikseerimine, allkirjastatud dokumendid, sertifikaadid, kindlustuspoliisid ja muu edastusdokumentatsioon. Ja ka geomeetrilise ning tähenumbrilise informatsiooni esitamine paperkoopial. Seda võib samuti käsitleda kui dokumentatsiooni. Nüüd see dokumentatsioon võib katta üht või mitut ehituselementi, ehitud ruumi, ehitist ja nii edasi. Ja see dokumentatsioon määratleb ka dokumentatsiooni ulatuse. Need võivad olla koostalitusvõimelised või siis ka masintõlgitavad. Dokumendid võivad olla otseselt seotud geomeetrilise teabe või tähenumbrilise teabega, näiteks infomahu tähenduses. Ning teiste infomahtudega saab dokumente seostada läbi linkimise, seal hulgas kasutades kindlat klassifitseerimissüsteemi. Nende kolme põhigrupi vahel eksisteerivad loomulikult ka omavahelised seosed. Näiteks tähenumbrilist informatsiooni saab tuletada geomeetrilisest infost. Dokumentatsiooni saab luua geomeetrilisest informatsioonist, näiteks lõiked, vaated, spetsifikatsioonid. Ning geomeetrilist informatsiooni saab luua tähenumbrilise informatsiooni baasil, näiteks sõidude ristlõike tähenumbriline informatsioon, millest tuletatakse geomeetria. Nüüd lähtuvalt infovajaduse tasemest saab automatiseerida informatsiooni olemasolu kontrolli kinnitamist. Ja seda nii inim- kui automaatkontrolli võtmes. See automaat- või masinkontroll võimaldab vähendada inimlikust eksimusest tekivaid vigasid tähelepanematust. No automaatkontroll võimaldab näiteks kontrollida objekti olemasolu, tähenumbrilist infot, geomeetrilist infot ning ka dokumentatsiooni olemasolu. Ja automaatkontrolli saab lisada ka toleransi või usaldusväärsuse tingimuse. Vaatame mõningaid näiteid, mis on samuti väljavõtted eelnimetatud standardist, mis on lihtsalt toodud selleks, et visualiseerida, kuidas ühte kasutusjuhtu määratleda eelnevalt käsitletud terminites, aspektides. No siin on näiteks visualiseerimise eesmärk. Osaleja, olgu selleks arhitekt, objektiks, näiteks maa-ala või siis sein või siis aken, et millised nõuded oleks geomeetrilise, tähenumbrilise või dokumentatsiooni aspekti ulatuses. Või võtame eelarvestamine. Jällegi objektideks on taas maa-ala ja sein. Või siis tuleohutusanalüüs. Siin keskendume ruumile, millised aspektid ja detailsused on olulised. Või siis koordineerimise, näiteks seina näitel. Või konstruktsiooni analüüsi, sein, post. Me näeme näiteks, et konstruktsiooni analüütiline mudel, mõõdulisus 1D. Pöörame aga nüüd pilgu korra tänastele nõuete kirjelduste näidetele. Ja olen lihtsalt valinud eelprojekti näite, ehk siis kuidas seda on käsitletud erinevates dokumentides, nõuetes, juhendites. Võtame alustuseks nõuded ehitusprojektile. Sealt võib leida järgmised nõuded, et eelprojekt on ehitusprojekti staadium, milles esitatakse ehitise arhitektuuri lahendus ja nii edasi. Seejärel eelprojekti koostamise lähtealuseks, mis see on, ning eelprojekti staadiumis analüüsitakse erinevate arhitektuuri lahenduste ja insener tehniliste lahenduste sobivust ja
ökonoomsust. Või võtame eelprojekti näite tee-ehitusprojektile esitatavatest nõuetest ja seda konstruktsioonide mahus. Võime vastavast määrusest leida siis, et esitatakse lahenduse üldiseloomustus ja valikupõhjendus, hüdroloogilised tingimused, arvutused, ehitusgeoloogiliste tingimuste kirjeldus, koormusskeemid, konstruktsiooni mõõtmed ja gabariidid, olulised konstruktsiooni materjalid, nõuded, kandekonstruktsioonide jäikuse tagamise põhimõtted. Nii et need on sellised tekstiliste kirjelduste näited, mis siis tuleks parametriseerida selles tähenduses, et kuidas nüüd seda mudelites esita saab nõuete komplektina. Vaatame järgmisena levinud mudelprojekteerimise juhendeid. Hoonete valdkonnas on selleks Soome mudelprojekteerimise juhend KoBIM, mis on ka eesti keelde tõlgitud. See on välja antud 2012, aga need põhimõtted endiselt kehtivad. Ja siin on võetud jällegi üks väike osa sellest konstruktsiooni juhendist eelprojekti nõuete väljavõtte, kus me määratleme nüüd komponentide tasandil, mida tuleb modelleerida, mida mitte. Nii et see on kindlasti palju konkreetsem justkui. Ja? Sama on ka Soome infravaldkonna mudelprojekteerimise nõuete komplekt ÜIV 2019 ja olen võtnud sealt välja tarindid jällegi eelprojekti ulatuses ja taas me näeme, et on lihtsalt markeeritud, mis tuleb modelleerida, mis mitte. Võime vaadata ka EVS 932, mis siis on ehitusprojekt. Ja? Ja kui võtame sealt ette näiteks hoone ehituskonstruktsioonid, siis eelprojekti nõuete ulatuses olen teinud siin mõningad väljavõtted. Jällegi, need on tekstilised ja need tuleb siis ehituskomponentidele justkui üle kanda ja seda siis geomeetria, tähenumbrilise või dokumentatsiooni aspekti võtmes. Me võime vaadata nõudeid ka LOI tähenduses. Siin on näide ühtsetest BIM nõuetest, kus siis tähenumbrilist osa saab kirjeldada läbi projekti staadiumi. Ja et meil on siin keskmistes veergudes projekti staadiumid E-põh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 -põ
sisu, siis attribuut tuleb täita või võib jääda tühjaks. Ja sarnaselt on siis toodud ka sellised tabelid paljude teiste komponentide kohta. Aga vaatame näiteks Rail Baltica näidet. Tähenumbriline informatsioon. Siin on defineeritud LOI tasemetena 200, 300, 400, 500 ja need siis seotakse omakorda projekti staadiumitega. Kusjuures seda LOI-d omakorda võib vaadata eraldi seisvalt kahes blokis, ehk siis LOI näiteks olemasoleva geomeetri kohta võib jääda täitmata. Siin siis me näeme ka, et LOI on 0, samas kui modelleeritava, projekteeritava osa tähenduses me näeme, et LOI number sisuliselt jälgib siis sama numbrit, mida ka LOG, aga veel kord see ei ole reegel, nagu ka varasemalt sai markeeritud. Võtame LOI näitega ühtsetest PIM-nõuetest ja seda siis hoone tähenduses. Jällegi, millised infoväljad peavad olema täidetud ja veel kord ka näide siis infratabelitest. Ja ongi aeg teha kokkuvõtteid. Ma loodan, et see eelnev jutt oli piisavalt argumenteeriv, et ka Eesti näitel neid lood põhimõtteid edasi täiendada. Ja miks mitte siis loin kontseptsioone järgides. Seega hetke praktika on, et hankesse lisatakse viide, mida järgida, no näiteks siis riiklikute nõuete tähenduses või siis öeldakse, et järgida COBIM-i, ÜIV-d, EVS 932 või siis ÜBN-i ja muidugi siis ka tellija enda nõuded, lisadokumendid. Selle kõige puuduseks on aga, kui me lisame neid erinevaid viiteid, siis seda ühisosa on väga raske leida. Ehk siis ühiselt pole näiteks määratud ei LOG ega ka seeläbi LOD. Mis sest, et LOI võib olla seal projekti staadiumite kaupa markeeritud? Nii et see LOI pool vajab ka kindlasti täpsustamist, et see haakuks paremini ka geomeetrilise poolega. Nüüd infosisu nõuded on aga palju laiemad kui lihtsalt
BIM-nõuded, mis siis Eesti näitel keskenduvad enne kõike projekteerimise etapile. Ja veel kord, hoolimata sellest, et LOI tabelites on käsitletud erinevaid projektistaadiumeid. Ikkagi me räägime enne kõike projekteerimise etapist. Infosisu laiemat vaadet käsitleb aga EN ISO 19650 standardite seeria, millest osaliselt on saadaval ka eestikeelsed tõlked läbi EVS-i siis. Need EN ISO 19650 standardid räägivad muuhulgas erinevatest infonõuetest, alustades kõigepealt organisatsiooni vajadustest või infonõuetest. Seejärel varainfonõuded, projektinfonõuded, infovahetuse nõuded ning ka vara projekti infomudelist. Nüüd, kui me rääkisime ennist sellest loinist või loin kontseptsioonist, siis tegelikult see on mõeldud haakuma just nimelt EN ISO 19650 standarditega, kuna ei ühes ega teises tegelikult ei räägita LOD, LOG või LOI mõistest enam selliselt, nagu me oleme harjunud seda ehk kasutama, kuulma või nägema. Mis puudutab aga seda EN ISO 19650 käsitlust, siis sellest juba mõni teine kord ja mõnes teises kursuses.